Үтүө күнүнэн күндү нэһилиэк олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт, куйаар ситимин нөҥүө көрөөччүлэр, истээччилэр. Ааспыт 2019 сылга элбэх киһини үөрэх-билии аартыгар сирдээбит Уус Алдан улууһун оскуолаларыттан биирдэстэрэ Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолата 90 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсө Ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата диэн үөрэх кыһатын өр сыллаах дириҥ силистээх-мутуктаах баай историятын арыйан кэнчээри ыччакка сиэрдээхтик тириэрдэр бэртээхэй кинигэ быйыл 2020 сылга бэчээттэнэн таҕыста. Биһиэхэ Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторугар, биир дойдулаахтарбытыгар, оскуолабытыгар үлэлээн ааспыт, үлэлиир үтүө дьоммутугар барыларыгар олус үөрүүлээх, долгутуулаах күн үүннэ. Онон бүгүн биһиги иннибитигэр буруолуу сытар оскуолабыт төрүттэммитэ 90 сыллаах үбүлүөйдээх сылыгар ананан улахан ис хоһоонноох кинигэ күн сирин көрдө. Ону бүгүн эһиги иннигитигэр киэн тутта этэбин уонна үөрүүлээх быһыыга-майгыга сүрэхтэнии түгэнин арыйдахпыт буолуохтун. Бу кинигэҕэ оскуолабыт төрүттэниититтэн саҕалаан билиҥҥи кэмҥэ диэри история хомуллан киирдэ. Манна оскуола үлэлээн ааспыт кэрдиис кэмнэрэ, сайдыы олуга буолбут үтүө үгэстэр сырдатыллан, үтүмэн үгүс сылларга ыччаты билиигэ-көрүүгэ кынаттаабыт, дьоһун кылааттарын киллэрсибит учууталлары үйэтитэн көрдөрүү, дьон-аймах махталын, норуот билиниитин ылбыт араас көлүөнэ выпускниктарбытын сырдатан суруйуу, араас сыллары хабар кылаастар ахтыыларын түмүү, бу барыта оскуола историятын кэпсииллэр. Күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, ыраахтан-чугастан кэлбит ыалдьыттар, оскуола выпускниктара! Эһиги болҕомтоҕутугар Уус Алдан улууһун биир кырдьаҕас үөрэҕин кыһата Чараҥай Баатаҕай орто оскуолатын историята. Үөрэхтээн манна сайдыытыгар Биэттэ хадьаайтыгар икки кылаастаах оскуола аһылла сылдьыбыта. Чараҥайга оскуола тутуллан, үлэҕэ киириитигэр дьаһайбыт, тэрийбит киһинэн Дүпсүн улууһун үөрэхтээҕэ Николай Федорович Афанасьев Ньукулай Дохсун буолар. 1929 30 үөрэх дьылыгар Чарнайга 403 үөрэнээччилээх начальнай оскуола аһыллыбыта. Чараҥарыйга бастакы сэбиэдиссэйинэн Данил Михайлович Сивцев үлэлээбитэ. Бу сылларга пионердар бастакы этэрээттэрэ тэриллэн ааспыта. 1929 сыллаахха атырдьах ыйын 18-25 күннэригэр, күннэригэр Москваҕа ыытыллыбыт пионердар Бүтүн Союзтааҕы бастакы Слеттарыгар оскуола туйгун үөрэнээччитэ Алеша Ушницкай кыттыыны ылбыта. 1936 сыллаахха Биэттэ Халдьаайытыгар кэлин Россия Геройун аатын ылбыт, сахалартан бастаан ылбыт Михаил Михайлович Стригаловскай улахан дьону үөрэтиигэ үлэлээбитэ. Саҥа тутуллубут оскуолаҕа бастакы директор Саха СССР оскуолаларын Иван Степанович Колодезников үлэлээбитэ. 1961-62 үөрэх дьылын оскуола аҕыс кылаастаммыта. 1979 сыллаахха оскуола 50 сыллаах юбилейа өйтөн, сүрэхтэн сүппэттик бэлиэтэммитэ. Үгүс көлүөнэ выпускниктар күн бүгүҥҥэ дылы үөрэ-көтө ахталлар. 1987-88 сыллаахха оскуола базатыгар маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирэр алта саастаах оҕолорго анаан семинар ыытыллыбыта. 1999 сыл кыһа куруһуок үлэтин саҕалаабыттара, салайааччы Вера Иннокентьевна Троева. 1991 сыл тохсунньу 29 күнүгэр Саха Республикатын Министрдэрин Советын уурааҕынан Саха сиригэр көҥүл тустууну төрүттээбит государственнай деятель Николай Николаевич Тарскай аата иҥэриллибитэ. 1991-92 үөрэх дьылыгар орто оскуола бастакы выпуһун таһаарбыта. 1994 сыллаахха спорт талааннаах тэрийээччитэ Николай Тарскай сэттион сылын бэлиэтээһинэ буолбута. Баатаҕайга Тарскай бииргэ үлэлээбит доҕордорун үөлээннээхтэрин көрсүһүүлэрэ ыытыллыбыта. 1996 сылга балаҕан ыйын 28 күнүгэр спорт албан аатын музейа арыллан үлэтин саҕалаабыта. 1999 сыллаахха Николай Тарскай 75 сылыгар аналлаах мемориальнай доска уонна бюст арыллыбыта. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыытыллыбыта. Оскуола материальнай базата бөҕөргүүрүгэр, үөрэх-билии сайдарыгар кылааттарын салайааччыларына буолаллар. Өр сылларга директорынан үлэлээбит Роман Прокопьевич Петров, завуну үлэлээбит Рима Иннокентьевна Бурцева. 2002 сыллаахха мин Олоҥхо дойдутун оҕотобун республикатааҕы үөрэнээччилэр күрэхтэрэ буолбута. 2004 сыллаахха Николай Тарскай төрөөбүтэ 80 сылыгар аналлаах улуустааҕы үөрэнээччилэр научнай практическай конференцияларын ыытыллыбыта. Кылыһах куруһуогу төрүттээбит, элбэх оҕону сахалыы тыыҥҥа ииппит, Олоҥхоҕо уһуйбут уһуйааччыбыт, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Вера Никентьевна Троева үгүс сылларга улуус, республика таһымнаах фестиваллары тэрийэн ыыппыта. Баатаҕайга физкультураҕа учуутала сахалыы хамсаныынан эт-хаан эрчийиитигэр РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна Николай Адамович Николаев өр сылларга үлэлээбит опытын тарҕатарга республикаҕа улуусунан элбэх семинардары, күрэхтэри тэрийэн ыыппыта. Николай Николаевич Тарскай аатын үйэтитиигэ үгүс үлэни ыыппыт. Успуорт албан аатын музейын төрүттээччитэ, Саха Республикатын үөрэҕиитин туйгуна Ксения Евгеньевна Румянцева улууска республикаҕа научнай-практическай конференциялары тэрийэн ыыппыта. 2007 сыллаахха Вера Иннокентьевна Троева Олоҥхо эйгэтэ программата республиканан көмөлөөн оскуолаҕа быт олоҥхонон иинин оскуолалар үүнэ үүммүтэ. 2012 сылтан саҕалаан РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Константин Афанасьевич Бурцев кэриэһигэр улууска саахыматтаах математика олимпиадата ситиһиилээхтик ааспыта. Бу сонун күрэххэ улуустар үөрэнээччилэрэ, учууталлара умсугуйан кыттыбыттарын бэлиэтиибит. Оскуолабыт баазатыгар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна республикаҕа ылла туойоҕо күрэх төрүттээччитэ Зинаида Петровна Лугинова салайбыта ырыа куруһуогун Үгүс үөрэнээччитэ ситиһиилээхтик дьарыктаммыта. 2011 сыллаахха оскуолабыт агротехнологическай хайысхата үлэлии турар. Сылын аайы улууска ярмаркаҕа ситиилээхтик кыттабыт. Кэккэ сылларга Нам улууһун үүнэр лааҕырыгар хаппыыста олордуутугар оҕо аймах үөрэ-көтө үлэлээбитин долгуйан туран ахтабыт. 2019 сыл оскуолабыт тэриллибитэ тоҕуһун сыла. Үөрэнэн ааспыт выпускниктар, үлэлээбит учуутуллар, үөрэнээччилэр үөрэ-көтө мустубуттара бу үөрүүлээх үбүлүөйгэ. Махтал буоллун эһиэхэ, учууталларга, билиигэ-көрүүгэ сирдээччилэргэ, олоххо бэлэмнээччилэргэ махтал буоллун оскуола бары үлэһиттэригэр, биһиги туспутугар өрүү кыһаллааччыларга. 2020 сыл киэҥ туттабыт, ахта, саныыр, үөрэҕим кыһата, оскуола историятын кэпсиир кинигэ бэчээттэнэн тахсыбытынан Үүнэр үйэлэргэ үрдүү, сайда турдун! Тапталлаах, үөрэнэр, иитиллэр оскуолабыт уруй буоллун уһуйааччыларга, айхал буоллун сайыннарааччыларга! Уруй! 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 Бу кинигэ туһунан толору сырдатыа Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайката, Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Ксения Иннокентьевна Румянцева. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым! Оскуола педколлективын уонна үлэһиттэри Учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибин. Манан сиэттэрэн, бүгүҥҥү кинигэ презентациятын күнүнэн эмиэ эҕэрдэлиибин. Мин эһиэхэ кинигэҕэ үлэлээһин туһунан билиһиннэриэхпин баҕарабын. 2018 сыллаахха Агафья Егоровналыын кинигэ былаан барылын оҥорбуппут. Онтон хаста эмэ уларытан баран, уопсай сүбэнэн түөрт разделлаабыппыт уонна үлэлэспитинэн барбыппыт. Ити туһунан Билигин олохтоох оскуола учууталлара эһиэхэ билиһиннэриэхтэрэ. Кинигэҕэ үөрэммит выпускниктар, үлэлээбит учууталлар ахтыылара киирдилэр. Барыта 200 экземплярынан бэчээттэннэ. Үп-харчы тиийбэтинэн икки төгүл кинигэни эрдэ атыылаһан ыытылынна. Онуоха сорохтор сэрэхэтийэн биэрбэтилэр. Оттон биир дойдулаахпыт Павлова Марфа Петровна 20 000 харчынан спонсордаата. Онон түгэнинэн туһанан Марфа Петровнаҕа оскуола коллективын аатыттан барҕа махталбытын биллэрэбит. Кинигэ бэчээккэ тахсаатын кытта тута хамаҕатык атыыга барда. Сорохторго олох да тиийбэтэ. Онон инникитин оскуола уонна нэһилиэк администрацията бу кинигэни өссө сакаастаан бэчээттэтиэхтэрин сөп дии санаатым. Кинигэни үбүлээһиҥҥэ директор Дмитрий Николаевич Готовцев үллэстэн, Бэрэбиэркэлээһин үлэтэ үс төгүл ыытылынна, ыарыыннан сибээстээн икки төгүл телефон бассаабынан ыытылынна. Биллэн турар, элбэх материалга сыыһа-халты тахсан буоллаҕа дии. Ол курдук Готов Гоголева Евгения Архиповна өҥнөөх хаартыскатын аннынан национальнай көрүҥнэргэ спорт маастарыгар кандидат диэн оннугар Саха сиригэр атах оонньуутугар спорт маастара диэн көннөрөн ааҕаргытыгар көрдөһөбүн. Маны таһынан биир үөрэнээччи өҥнөөх хаартыската хаачыстыбата мөлтөҕүн, Өссө биир ахтыы быһыллыбытын уонна биир ахтыыга ахтыы материалын анныгар атын музей материалы быһыытынан суруллубутун миэхэ биллэрбиттэрэ. Өссө элбэх сыыһалар баар буолуохтарын сөп. Онон билигин бар дьонум ортотугар эһигини эһиэхэ бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүн. Түмүкпэр этиэхпин баҕарабын, бу икки сыл устата Үлэ кинигэҕэ үлэлээһин сүрдээх үчүгэйдик ыытылынна. Киҥир-хаҥыр саҥарсыы суох, бары биир өйгө-санааҕа түмүллэн, биир тыынынан үлэлээтибит. Онон үлэлэспит бары учууталларга, чуолаан Дьокуускай куорат олохтооҕор, талааннаах издательгэ Эдуард Тимофеевич Пономаревка уонна кинигэ бэчээттэниэр дылы бэриниилээхтик көмөлөспүт эдэр саха тылын Любовь Владимировна Портнягинаҕа ис сүрэхпиттэн махтанабын. Күн-дьыл ааһыа, ол гынан баран ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата кинигэ суолтата сүтүө суоҕа. Инникитин үүнэр көлүөнэ туһаныаҕа диэн эрэнэбит. Баатаҕай бар дьонун туһугар, кэнчээри көлүөнэ дьолугар, барҕара сайда тур оскуолам, кынаппын үүннэрбит мин кыһам. Оскуолабыт үлэлээн ааспыт, үлэлиир кэрдиис кэмнэрэ тус-туспа бастарга атарыллан тиһиллиннэ. Кинигэ бастарын туһунан толору сырдатыахтара оскуолабыт учууталлара. Ахтар, саныыр үөрэҕим кыһата кинигэ бастакы баһа «Сүппэт сүдү өҥөлөөхтөр» диэн ааттаах. Дүпсүн удьуордарын төрдүн-ууһун туһунан билиһиннэрииттэн саҕаланар. Уопсай үөрэхтээһин сайдыытыгар Чараҥай оскуолата улахан оруолу ылбыта бэлиэтэнэр. Оскуола тутуллан үлэҕэ киириитин тэрийбит киһинэн Дүпсүн улууһун үөрэхтээҕэ Николай Афанасьев Ньукулай Дохсун буолар. Кини туһунан кинигэҕэ сиһилии суруллар. Чараҥай оскуолатыгар биэс ини-бии Афанасьевтар үлэлээбиттэрин туһунан сырдатыы Саха сирин оскуолаларын летопиһыгар сэдэх түбэлтэ буолуохтаах. Оскуола тутуутугар тутуу маастарынан үлэлээбит, тэрийсибит дьон туһунан ахтыылар киирбиттэрэ оскуола тутуллубут историятын ситэрэн биэрэллэр. Биһиги оскуолабытыгар 1991 сыллаахха тохсунньу 29 күнүгэр Ньукууска уол үөрэммит оскуолатыгар Николай Николаевич Тарскай аата үйэ-саас тухары иҥэриллибитэ. Николай Николаевич Тарскай олоҕун, үлэтин туһунан ахтыылар киирдилэр. Кини дьаныардаах, дьулуурдаах үлэтэ кэнчээри ыччакка халбаҥнаабат санааны, тулууру, күүһү, кыаҕы үөскэтэн сирдиир сырдык сулус буоллун диэн 2015 сыллаахха алтынньы 12 күнүгэр Дьокуускай куоракка Туймаада стадиоҥҥа сырдык аата иҥэриллибитин туһунан сырдатылынна. Кинигэҕэ Чараҥай, Баатаҕай оскуолатыгар эдэр ыччаты иитиигэ үлэлээбит буойун учууталлар бойобуой суолларын туһунан ахтыылар баар чахчыларга олоҕуран оҥоһулуннулар. Кинилэр ааттара үйэлэргэ кэнчээри ыччакка үтүө холобур буолан сүппэт сүдү өҥөлөөхтөр. Үтүө күнүнэн! Ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата кинигэ иккис баһыгар туох кэпсэнэр? Аан бастакыннан манна киирдэ оскуола тэриллиэҕиттэн, аһыллан үлэлиэҕиттэн, 1929 сылтан саҕалаан оскуоланы салайан үлэлэппит салайааччылар. Оскуола сэбиэдиссэйдэри диэн ааттаналлара. Бу сыллар усталарыгар барыта 39 сэбиэдиссэй, дириэктэр үлэлээн кэлбит. Бу олус элбэх сыыппара. Оччолорго Чараҥай Баатаҕай оскуолатыгар салайааччылары биирдии-иккилии сыл үлэлэтэн баран, атын сиргэ улахан оскуолаларга ыытан иһэллэрэ. Политика да оннук буоллаҕа. Оскуола иитии, үөрэтии үлэтин завучтарыгар киирдэххэ, эмиэ биир итинник хартыына. 1935 сылтан саҕалаан күн бүгүнүгэр дылы 31 завуч үлэлээн кэлбит. Сэрии кэннинээҕи сылларга үлэлээбит учууталлар. Бу салааҕа Саха сиригэр маассабай спорду төрүттээбит государственнай деятель Николай Николаевич Тарскай үлэтин Чараҥай оскуолатыттан саҕалаабыта кэпсэнэр. Историческай наука кандидата, сахалар Аҕа дойду сэриитигэр кыттыыларын туһунан чинчийээччи Дмитрий Дмитриевич Петров Чараҥайга үлэлии сылдьыбытын туһунан кэпсэнэр. Салгыы сэрии кэнниттэн үгүс элбэх бэйэлэрин үлэлэригэр бэриниилээх, сырдыкка, кэрэҕэ угуйар учууталлар үлэлээн кэлбиттэрэ суруллар. Үһүс салааҕа 1929 2019 сылларга дылы үлэлээбит, үлэлии сылдьар званиелаах учууталлар тустарынан матырыйаал киирдэ. Эбии үөрэхтээһин педагогтара диэн салааҕа атыннык эттэххэ, куруһуок, сиэксийэ салайааччыларын туһунан салааҕа оҕону эт-хаан өртүнэн эрчийээччилэр, сырдыкка, кэрэҕэ угуйааччылар киирдилэр. Өр сылларга оҕону сахалыы тыыҥҥа иитиигэ үлэлээбит Вера Иннокентьевна Троева үлэтин опыта киэҥник сырдатылынна. Оскуола техническэй үлэһиттэрэ диэн салааҕа оскуола аһыллан үлэлиэҕиттэн үлэлээн кэлбит үлэһиттэр киирдилэр. Оскуолаҕа үлэлээбит завхозтар, повардар, уборщицалар, интернат түүҥҥү ньээньэлэрэ, кочегардар, слесардар, электриктэр, харабыллар, дворниктар, рабочайдар, гардеробщиктар. Оскуола аһыллан үлэлиэҕиттэн сеттон сылларга диэри оҕо оттон оскуоланы сылытан оҕолору үөрэтэллэрэ. Төһөлөөх элбэх мас бэлэмнэнэн, хайытыллан кыстанара буолуой? Ол оһохтору күҥҥэ иккитэ оттон, көрүөххэ-истиэххэ, сабыахха дьэ элбэх үлэ. Сеттон сыллартан ититии системата киирбитэ. Ол сылларга тэрилтэлэр бары туспа котельнайдаах буолаллара. Оскуола эмиэ туспа котельнайдааҕа, элбэх кочегар үллэн аастаҕа. Олус да элбэх объегы сылыталлара. Хас биирдии оҕо сылааска, сырдыкка, ырааска тото аһаан үөрэҕи-билиини ыларыгар оскуола бары үлэһиттэрэ кыһаллан үлэлээбиттэрэ. Бу салааҕа суруллубут. Кинигэни аахтаххытына, үлэлээн ааспыт үлэһиттэр олохторун, үлэлэрин сиһилии билиэххит. Ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата кинигэ кинилэр үлэлэрин сырдатар. Бастатан туран, тапталлаах үөрэммит, үлэлии сылдьар оскуолабыт историятын туһунан «Ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата» диэн кинигэбит күн сирин көрбүтүнэн барыгытыгар улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бу кинигэ үһүс баһа «Оскуола билии кыһата» диэн ааттанар. Бастакынан Чараҥай оскуолатыгар үөрэммиттэр диэн ааттанар ахтыылары оскуолаҕа бастакы көлүөнэ выпускниктара умнуллубат оҕо саастарын, оскуолатааҕы сылларын, үөрэппит-ииппит учууталларын, бииргэ үөрэммит доҕотторун оччотооҕу кэмҥэ хайдах усулуобуйаҕа олорон үөрэммиттэрин туһунан суруйбуттара киһини ордук интэриэһиргэтэр. Онтон салгыы 1960 сылтан 1970 сылга, 1970 сылтан 1980 сылга дылы диэн уоннуу сылынан наарданан оскуолаҕа үөрэммит выпускниктар ахтыылара, кинилэр хаартыскалара бэчээттэммиттэр. Манна оччотооҕу кэмҥэ оскуола иитэр-үөрэтэр үлэтигэр Үөрэнээччилэр хайдах курдук интэриэһиргээн туран ыытыллар тэрээһиннэргэ активнайдык кытталларын, онно ситиһиилэрин туһунан ахтан суруйбуттара киирбит. Бу кэмнээҕи ахтыыларга оскуолабыт чахчы киэн туттар бастыҥ выпускниктарын туһунан кинилэр үөрэхтэрин, үлэлэрин-хамнастарын, үгүс ситиһиилэрин, талан ылбыт идэлэригэр өрүү инники кэккэҕэ сылдьар үлэһит үтүөтэ дьон буолбуттарын туһунан ааҕан үгүс элбэҕи билиэххэ сөп. Ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата кинигэ төрдүс балаһата «Сырдыкка кэрэҕэ уйбуккут» диэн ааттанан оскуолабыт билиҥҥи олоҕун, үлэтин туһунан билиһиннэрэр, оскуола үлэлиир хайысхаларын сырдатар. Оскуолабыт биир сүрүн хайысхатынан оҕону олоҥхоннон киһи буоларга иитии-үөрэтии буолар. Россия үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, учууталлар учууталлара Вера Иннокентьевна Троева салайааччылаах Кылыһах образцовай фольклорнай студия үлэтин, ситиһиилэрин туһунан салайааччы Вера Иннокентьевна иитиллээччилэрэ, бииргэ үлэлээбит коллегалара Олоҥхо олох оскуолата теманы дириҥник ырыппыттар, ахтыбыттар. Төрдүс балаһаҕа Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын физическэй культураҕа, спортка туйгуна уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах ветерана Николай Адамович Николаев оскуола спортивнай олоҕун, үөрэнээччилэри өбүгэ оонньуутунан дьарыктааһын уонна оҕолор спортка ситиһиилэрин туһунан сиһилии суруйбут. Манна оскуола спортивнай үлэтин сырдатан үгүс хаартыскалар киирбиттэр. Оскуола биир сүрүн хайысхатынан оҕону музейнай педагогиканан иитии буолар. Биһиги нэһилиэккэ музей тэриллиитин историятыттан саҕалаан, музей киэҥ өрүттээх үлэтин уонна биир дойдулаахпыт государственнай деятель Николай Николаевич Тарскайы үйэтитэр үгүс үлэ ыытыллыбытын туһунан ахтыыны суруйбут, өр сылларга Николай Николаевич Тарскай аатынан спорт Албан аатын музейын салайбыт, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатыгар физическэй культура уонна спорт сайдыытыгар үтүөлэрин иһин уонна гражданскай килбиэн бэлиэлэр хаһаайкалара Ксения Иннокентьевна Румянцева. Араас кэмнэргэ үлэлээбит библиотекардар ахтыылара Билии-көрүү үөрэх киинэ библиотека үлэтин сырдаталлар. Төрдүс балаһаҕа оҕону үлэннэн иитии хайысханы сырдатар оскуола агрохайысханнан үлэтэ билиһиннэрии киирбит. Кинигэ түмүктүүр сирэйдэригэр оскуола попечителлэрин сүбэтин уонна анал ааттары олохтооччулары кытта билсиэххитин сөп. Ханнык баҕарар киһиэхэ үлэлээбит оскуолата, үөрэммит сыллара умнуллубат, олоҕун саамай кэрэ-бэлиэ кэмнэрэ буолаллар. Ол туһунан ахтан-санаан ааһыахтара араас сылларга үөрэммит, үлэлээбит оскуола киэн туттар дьонноро. Мин Сабарайкина Лена Михайловна диэммин, доцеммын, кандидат педнаук, ЯГУ-га, уруккута, билиҥҥитэ СВФУ-га элбэх сыл үлэлээтим, почетный ветеран буолабын. Бу барыгытын үөрэнээччилэри, иитээччилэри, оскуола учууталларын, Чисто бары ити оскуолаҕа бу улахан кинигэ «Ахтар саныыр үөрэҕим кыһана» диэн кинигэ кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлбит дьоно чисто барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу кинигэҕэ мин ити биһи аҕабыт Сабарайкин Михаил Кириллович диэн директор, Баатаҕа оскуолатын директора былыр отутус сыллаахха Кини туһунан бу материал киирбитин көрдөөбүттэрэ, ону биһи биэрбиппит. Ону үчүгэй баайдык ахтыллар, үчүгэй баайдык тахсыбыт. Манна буоллаҕына биһи аҕабыт уопсайынан Уһалдаҥа бэрт уһуннук үлэлээбит киһи, уонтан тахса уонтан уонча сыл тахса эбитэ дуу үлэлээбит. Ону буоллаҕына ити Баатаҕай оскуолата дьиҥинэн олох кылгастык үлэлээн син биир бэйэтин Эмиэ туох диэххэ сөбүй, бэлиэ хаалларбыт эмиэ. Сүрдээх кыһамньылаахтык үчүгэйдик үлэлээн итиннэ. Онон ол туһунан итиннэ учууталлар ахта, үөрэнээччилэр ахталлар. Холобура Виктор Федорович Афанасьев ахтар. Уонна бу кинигэни сүрдээх үчүгэй баайтык дэлби туохтаан кичэйэн оҥорон таһаарбыттар. Ону биһи аҕабытын үчүгэй баайтык эмиэ итиннэ санаабыттара биһиэхэ эмиэ сүрдээх долгутуулаах. Онон мин барыгытын итинэн махтанабын. Онтон бу кинигэни уопсайынан да эттэххэ, үрдээх 404 страница. Үрдээх буолбат да бу. Аҥардас биир оскуола туһунан. Бу кинигэни чэмми кылгастык характеристикалаатахпына маннык. Бу кинигэ буоллаҕына Убаастабыл кинигэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ, манна учууталлар эрэ буолбатах, завучтар, дириэктэрдэр эрэ диэн буолбатах, манна киһини барытын ити сүрдээх кыһамньылаахтык үлэлээбиттэр диэн киһини барытын убаастаан, остуораска тиийэ барыларын наһаа үчүгэйдик суруйбуттар. Онон мин бу иитэр үөрэтэр даҕаны сыаллаах кинигэ дии саныыбын бу кинигэни. Уонна буоллаҕына Чэ, манна диэн эттэххэ сиһилии туга үчүгэй баайтык ис ис иһэ иһинээҕитэ сүрдээх сиһилии үчүгэйдик суруллубут. Дьэ ону мин этэ да барбаппын, бэйэҕит манна көрүөххүт. Уонна буоллаҕына холобура чэ оҕо итиннэ кэлбит да дьоннор 20 сыл ааһыа, 30 сыл ааһыа, 40 сыл ааһыа. Оҕолор оттон уже оҕолор буолбаттар аны били этэргэ дылы уже көлүөнэ туохтаан сыл баран бэлиэмэ баран эмиэ кинилэр эмиэ кырдьар кырдьар соҕус курдук буолар буоллахтара дии. Ону кэллэхтэринэ хайда эрэ запечатленное время диэбит курдук. буолар бу кинигэ да. Холобура, кинигэни аһаллар, арай көрбүттэр онно кинилэр завуч дириэктэрэ буолбакка, учууталлара, оҕолоро барыта бааллар. Хаһан, ханна, хаһыс кылааска кими кытары үөрэммитэ барылара бааллар. Ол кыратык умнууга, тэмниигэ да барбыт буоллахтарына, барытын ону бу киһи барытын дьэ көрөн-истэн үөрэр-көтөр буоллаҕа дии. Уонна остуорастыгар тиийэ бааллар. Онон онтугайын хайдара замедленный кадр диэбит курдук били киинэ баар дии. Манна буоллаҕына били кинигэҕэ замедленный кадр курдук буолар буоллаҕа дии. Онон үрдээх чэ бу кинигэни мин биһирээтим биир бэйэм холобура. Туона көрбүт да дьоннор бары даҕаны үрдээн астыммыт буолуохтаахтар. Онон бу кинигэ материала да үрдээх баай уонна редактордаан таһаарбыт Румянцев Ксения Иннокентьевнаҕа махтал, учууталларга, педколлективтарга махтал, кинилэр материалы хомуйбуттар дэлби. Уонна издательбыт Паноев Эдуард эмиэ сүрдээх үчүгэйдик таһаарбыт. Онон уонна үбэ хайа үбэ-аһа диэбиккэ дылы, онтон эмиэ сүрдээх кыаллыбыт. Онон дьэ бу аахтар саныыр үөрэҕим кыһата диэн Тарскай аатынан Баатара оскуолатын туһунан тахсыбыт кинигэ сүрэхтэниитигэр барыгытын сүрэхтэниитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин бу күнүнэн, бу үчүгэй бэлиэ күнүнэн. Махтанабыт. Биһиги өбүгэлэрбит Сүүрдээх Дүпсүн Афанасьевтар Дүпсүн улууһун араас алаастарыгар олорбуттара. Кинилэртэн биирдэстэрэ Николай Федорович Афанасьев Дохсун диэн хос ааттаах киһи Чараҥай алааһыгар олорбута. Кини кэргэнэ ырааҕынан улуута Афанасьева Марфа Алексеевна диэн этэ, оҕолоро Алеша. Ыал кэргэн ис тиибин ис тиибигэр ыалльан бары өлөн хаалбыттара. Инньэ гынан соҕотох хаалбыт Николай Федорович Афанасьев Дохсун бу Чараҥайга оскуола туттарбыта. Эһиги кинигэҕитигэр бу оскуоланы меценат быһыытынан Николай Федорович Афанасьев туттарбыта диэн историяҕа киллэрбиккитигэр биһиги Афанасьев Лебедкин ыал кэргэттэрэ эһиэхэ улаханнык махтанабыт. Бүгүн эһиги кинигэҕит сүрэхтэнэр күнүгэр. Бу кинигэ сүрдээх сыаналаах, духовнай өттүнэн улахан сыаналаах кинигэ таҕыста дии саныыбын. Ол курдук, бу кинигэ Бороҕон улууһун историятыгар, Дүпсүн улууһун историятыгар, Баатаҕай нэһилиэгин историятыгар, Баатаҕай оскуолатын историятыгар, итини тэҥэ кэлэр кэскиллээх ыччаккыт иитиллэригэр улахан кылаат буолла дии саныыбын. Эҕэрдэлиибин барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн. Итини таһынан этиэхпин баҕарабын, бу Афанасьевтар уонна Лебедкиннар ыал кэргэннэр ааттарыттан эһиэхэ олохтоох нэһилиэнньэҕэ барыгытыгар, оскуола оҕолоругар, оскуола педагогическай кэлликтиибигэр тус бары бэйэҕитигэр улахан дьолу-соргуну, кэлэр үлэҕитигэр, олоххутугар улахан ситиһиилэри. Дом! Ытыктабыллаах Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо, Чараҥай Баатаҕай оскуолаларыгар үөрэммит, үлэлээбит выпускниктар, учууталлар, оскуола бүгүҥҥү историятын айа-тута сылдьааччылар. Барыгытын ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата диэн дьоһун кинигэ тахсан, бүгүн бу пандемия ирдэбилинэн кэтэхтэн санаа үллэстиитигэр тахсыбытыгар тахсыбытынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна бу кинигэ тахсарыгар кыттыспыт киһи буоларым быһыытынан үөрүүбүн уонна махталбын биллэриэм этэ. 2019 сыл ахсынньы 6 күнүгэр Дьоллоох Дьокуускай куорат хабар ортотугар «Полярная звезда» диэн гостиница Иккис этээһигэр кинигэ таһаарааччы мин Эдуард Пономарев уонна кинигэ хомуллан оҥоһуутун сүрүннээбит Ксения Румянцева аан бастаан көрсүбүппүт. Уопуттаах киһи быһыытынан Ксения Иннокентьевна хааччытыгар биир флешка аһыллыбатаҕына атына аһыллаа ини диэн санаанан салайтаран кинигэтин материалын үс араас флешкаҕа хат-хат суруттарарбытын туттарбыта. Онно чэй иһэ-иһэ чаас кэриҥэ сэргэх кэпсэтии буолбута. Кинигэ хайдах буолуохтааҕын түһүмэхтэрин кыратык ырыппыппыт. Мантан ыла ватсабынан, телефонунан сибээстэһэн үлэбит саҕаламмыта. Маныаха кинигэ тахсыытын үбүн-харчытын булааччы, сүрүннээччи, тэрийээччи, Баатаҕай орто оскуолатын киэн туттар выпускнига, 2019 сылга диэри оскуола дириэктэринэн таһаарыылаахтык, сэргэхтик үлэлээбит Готовцев Дмитрий Николаевич буолбута. Туруоруммут сыалын ситиһэн тэйэр, тылыгар турар кэскилээх эдэр салайааччы быһыытынан миэхэ кини туһунан өйдөбүл хаалла диэхпин баҕарабын. Бу икки дьоһун дьон кинигэлэрин миэхэ эрэнэн таһаартарбыттарыгар барҕа махтал тылларын аныыбын. Суруллубут суоруллубат диэн олус бэргэн этии баар, онно сигэнэн бу кинигэ кэнэҕэскитин үтүө дьайыылардаах буолуоҕар саарбахтаабаппын билэриэхпин баҕарабын. Онно маннык төрүөттэри бэлиэтиэм этэ. Кинигэ хомуллан, утум-ситим тутуллан тахсыыта судургу, өйдөнүмтүө, олус истиҥ, дьоҥҥо чугас буолуохтаах. Дьон ону истиҥник ылыммыт буолуохтаахтар. Үтүө санаанан, төрөөбүт түөлбэҕэ тапталынан, бар дьоҥҥо таптабыллаах, ыччакка харыстабыллаах сыһыанынан салайтарыллан оҥоһуллубута харахха быраҕыллар, сылааһынан илгийэр. Кинигэ ис хоһооно Баатаҕай сиригэр үөрэхтээһин, оскуола сайдыытын устуоруйатын кэрэхсэбиллээх түһүмэхтэрин бииртэн биир сэргэхтик кэпсиирин таһынан, нэһилиэк бүттүүн историятын киэҥник тайаан арыйар диэн бэлиэтиир тоҕоостоох. Кинигэ Улуус, республика краеведтарын болҕомтотун тардара буолуо дии саныыбын. Ол курдук бу кинигэҕэ республика, улуус бүттүүн историятыгар сыһыаннаах историяны дириҥэтэн үөрэтиигэ ыйынньык буолар кыахтаах материал элбэх. Баатаҕай Быйаҥнаах сирин бүгүҥҥү ыччатыттан Кэнэҕэскитин Иван Березкиҥҥа, Денис Ефимовка, Ксения Румянцеваҕа, Вера Сивцеваҕа, онтон да атыттарга тэҥнээх дьиҥнээх патриоттар, кыраайы үөрэтээччилэр чочуллан, үөрэхтэнэн иитиллэн, дьон киэнэ кылааннаахтара буолан тахсыахтара диэн эрэнэбин. Онно кыах биэрэр, аартыгар ыйар биир сүдү күүһүнэн бу кинигэ буолуо дии саныыбын. Бу кинигэ сэһэнэ салҕанар аналлаах, ол курдук баран иһэ буоллаҕын. Дойдум Баатаҕайым дьонноро бука бары дорооболорун. Кисиэнньэ Иннокентьевна ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата диэн кинигэни күн сирин көрдөрөн үөрэммит оскуолатыгар, төрөөбүт түөлбэтигэр, дьонугар-сэргэтигэр сүрдээх улахан туохха да кэмнэммэт кылааты киллэрдэ. Мин Елена Семеновна 84 сааспар сааһыран олорон, хаһан да эргиллибэт оҕо сааспын наһаа күндүтүк санаан кэллим. Ксения Иннокентьевна улаханнык сүгүрүйэбин, махтанабын бу кинигэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн үйэлэр тухары өйдөбүнньүк буола туруоҕа. Сэрии ыар тыына, сут-кураан сыллара оонньооботох оҕо сааспын төһө да ыарахан олоххо олорбутум иннигэр син биир тугунан да солбуллубат үтүө кэмнэр эбиттэр. Өйдөөн-санаан, үөрэн-көтөн, курутуйан да туран сүрдээҕин астынным, үөрдүм, оҕо сааспар сүүрбүт-көппүт, бииргэ үөрэммит оҕолорбун, учууталларбын көрөммүн Наһаа туоххаһыйан курус санааҕа куустаран курутуйабын, хаарыаннаах оҕолор эрдэ олохтон барбыттарыттан. Оскуола 90 сыллаах юбилейыгар кырдьаҕастартан мин собус-соҕотох этим. Үүнэ, сайда, чэчирии тур, таптыыр дойдум Баатаҕайым, туох баар кытыар бары үчүгэй доруобуйаны, улахан ситиһиини, бука бары дьоллоохтук олорун үөрэ-көтө сылдьын. Нам селота Нам улууһун ытык кырдьаҕаһа Елена Семеновна Гавшева. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым, оскуола учууталлара, үөрэнээччилэр, араас сылларга бүтэрбит выпускниктар. 2019 сылга Уус Алдан оройуонун Баатаҕай нэһилиэгэр оскуола аан бастаан Чараҥайга аһыллан үлэлээбитэ 90 сылын туолла. Оскуола 90 сыллаах иитэр-үөрэтэр үлэтин туһунан 404 страницалаах «Ахтар саныы үөрэҕим кыһата» диэн кинигэ Ксения Иннокентьевна Румянцева хомуйан оҥоруутунан бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ түөрт бастаах, киирии уонна түмүк тыллардаах баай ис хоһоонноох. Кинигэҕэ оскуола сайдыытын кэрдиис кэмнэрэ сылларынан чопчуламмыт. Чараҥай оскуолатын үбүлээн туттарбыт Николай Федорович Апанасьев дохсун туһунан суруллубут Саха сиригэр спорду тэрийээччи, Чараҥай оскуолатын үөрэнээччитэ уонна байыаннай учууталынан үлэлээбит Тарскай Николай Николаевич туһунан киэҥник сырдатыллыбыт. Сэрии ыар кэмигэр Чараҥай оскуолатын олоҕо балачча сырдатыллыбыт. Араас кэмнэргэ үлэлээбит директордар, учууталлар биографияларыттан уонна кинилэр оскуолаҕа саҥа сүүрээннэри киллэрбиттэрин дойдуга олох уларыйыытын кытта тэҥҥэ оскуола иитэр-үөрэтэр үлэтэ араас хайысхалаахтык ыытыллыбытын туһунан кэпсэнэр. Ол курдук эбии үөрэхтээн араас куруһуоктар, секциялар үөрэнээччилэри эт-хаан, эстетика, өй-санаа өттүнэн сайыннаран араас куруһуоктарга, олимпиадаларга ситиһиилэрин туһунан учууталлар уонна оскуоланы бүтэрбит оҕолор ахтыылара баар. Биир сүрүн тиэмэнэн манна араас сылларга оскуола сылаас, ыраас буоларын хааччыйбыт техническэй үлэһиттэрин тустарынан кэмсэммитэ болҕомтону тардар. Ону таһынан оскуоланы бүтэрбит үөрэнээччилэр ахтыылара наарданан киирбит. Хас биирдии үөрэнээччи үөрэммит сылларын олус күндүтүк ис дууһатыттан ахтан суруйар. Бу ахтыылартан оскуола үлэтэ-хамнаһа хайдах тэриллэн ыытыллыбыта ордук дириҥник ымпыгар-чымпыгар тиийэ көстөр. Уонна оскуоланы бүтэрбит үөрэнээччилэр туох-ханнык үлэһит буолбуттара, кинилэр ситиһиилэрэ чуолкайдык көстөр. Оскуоланы металлынан бүтэрбиттэр ахтыылара пионерскай үлэлэр сырдатыллаллар. Вера Иннокентьевна Троева Кылыһах олоҥхо куруһуогун салайан үөрэнээччилэргэ саха төрүт культуратын дириҥник үөрэппитэ, оҕолору сайыннарбыта көстөр. Сайын олоҥхо лааҕырын үлэлэтэн үөрэнээччилэри Үөрэнээччилэр тиһигин быспакка олоҥхону дириҥник үөрэппиттэр уонна олоҥхону толору маастарыстыбатын баһылаан араас таһымнаах көрүүлэргэ, проектарга кыттан ситиһиилэммиттэр. Кылыһахха сылдьыбыт оҕолор бу үлэни өссө дириҥэтэн кэпсииллэр, ахталлар. Эдэр үлэһиттэргэ саха төрүт культуратын тарҕатааччыларга бэртээхэй методическай көмө буолуон сөп эбит. Музей үлэтин Ксения Иннокентьевна Румянцева библиотека, оскуола ааҕар хайысхатынан үлэтин туһунан бу салааларга үлэлээбит дьоннор кэпсииллэр. Ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата диэн кинигэ Баатаҕай нэһилиэгин үөрэтэр-иитэр устуоруйатын арылхайдык кэпсиир биир улахан айымньы, бэрт үчүгэй үйэлээх өйдөбүнньүк буолла. Ксения Иннокентьевнаҕа уонна кини көмөлөһөөччүлэригэр сыралаах үлэҕит түмүктэммитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ. Оскуола коллектива бу курдук бу уустук кэмнэргэ инникигэ эрэллээх, дьулуурдаах буоларгытыгар, бары уустуктары түмсүүлээхтик туоруургутугар, оскуола инникилээх, кэскиллээх буоларыгар баҕарабын. Баатаҕай нэһилиэгэр эдэр ыаллар элбээтиннэр, оҕо-уруу төрөөн, Оскуолаҕа үөрэнэр оҕо ахсаана элбии турдун, үгүс үйэлэргэ үүнэ-сайда тур тапталлаах оскуолабыт. Мин 1994 үөрэх сылларыгар первый кылааска үөрэнэ киирбит кыһабын Чараҥай оскуолатын туһунан улахан кини 90 сыллаах юбилейыгар анаммыт улахан ахтыы кинигэни Ахтар саныы үөрэҕим кыһата диэн кинигэни билиибэр тутан олороммун. Сүрдээҕин диэн астынным. Сиэһинэйдик эттэхпинэ сороҕун эрэ ааттым. Ол да буоллар улаханнык дуоһуйан астынан олоробун. Бу кинигэни элбэх сыранан үлэнэн мунньан, суруйан-бичийэн таһааттарбыт. Билигин үлэлии олорор оскуолабыт педколлективыгар уонна редактор Кисиэнньэ Иннокентьевнаҕа улахан махталбын тириэрдэбин. Бу оскуолабытыгар сүрдээх улахан бэлэх бэйэтэ хаһан даҕаны сүппэт-оспот улахан памятник дии саныыбын. Бу кинигэ улахан киэҥ тиэмэни хаппыт. Ол курдук оскуола историятын 84 сааспар тэниэхпэр диэри үчүгэйдик билбэт эбиппин. Ону дьэ хара маҥнайгы оскуола тутуута саҕаланыаҕыттан суруллубутун уонна онно кимнээхтэр үлэлээбиттэрин, ханнык дьоннор олорон үлэлээн-хамсаан туппуттарын иһин дьэ дьиҥнээхтик дьэ биллим. Бэрт элбэх интэриэһинэй сонуннары аахтым. Уонна оскуолаҕа Николай Николаевич Тарскай аата иҥэриллибитин эмиэ олох чуолкайдык урут бэрт кэмчи оҕустук билэр эбиппин. Үчүгэйдик дьэ сиһилии бу кинигэттэн биллим. Уонна оскуолаҕа бу 90 сыл устата үлэлээбит учууталлар Төһө кыах баарынан дьэ бары да кэриэтэ киирбиттэр быһыылаах дии санаатым. Наһаа элбэх учууталлар ааттара ааттанан, хаһан ким ханна хантан кэлэн үлэлээбитин барытын суруллубута ааҕарга сүрдээх интэриэһинэй. Олус наадалаах эбит дии санаатым. Биһиги Иккис чааһыгар үөрэммит оҕолор ахтыылара бааллар. Онно биһиги бу биэһэн сыллар саҕаланыахтара диэн үөрэммит оҕолор ахтыылара бэрт кэмчи. Тоҕо диэтэххэ, ахсааммыт да улаханнык аҕыйаабыт быһыылаах. Онно биһиги кылаастан 70, 53, 54 сылларга бүтэрбит оҕолортон үс киһи ахтыыта киирбит. Бэйэбит даҕаны аҕыйах этибит, уонча эрэ этибит. Онтон хата үс киһи бу тыыннаах буоламмыт ахтыы суруйаммыт манна оскуолабыт уонна учууталларбыт тустарынан ахтыы суруйан үйэтиппиппитигэр бу педколлективка биһигини улахан махталлаахпыт. Өссө даҕаны маннык үчүгэй кинигэлэргэ салгыы оскуолабыт үлэлиирин тухары мунньан, харайан, элбэх матырыйаалы хаһаанан өссө үчүгэй кинигэ салгыы тахсарыгар баҕарабын. Уонна билигин үлэлии олорор дьэ саҥа педколлективка үлэҕитигэр улахан ситиһиилэри, дьолу-соргуну баҕарабын. Үтүө киһиннэн Аатаан нэһилиэгин олохтоохторо Ахтар саныыр үөрэҕим кыһата диэн 2020 сыллаахха бэчээттэнэн таҕыста. Бу 2019 сыллаахха Николай Николаевич Тарскай аатынан сүгэр Баатаҕа орто оскуолатын 90 сыллаах юбилейыгар ананан оҥоһуллубут кинигэ. Оскуолаҕа үөрэммит, үлэлээбит үлэһиттэр киэҥ ис хоһоонноох ахтыыларыгар олоҕуран 439 ыстырыныыссалаах халыҥ өйдөбүнньүк буолан бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ тахсыытыгар Баатаҕа орто оскуолатын педколлектива Материалы түмүүгэ уонна эрэдээксийэлээһиҥҥэ үлэлээбит Ксения Игнатьевна Румянцеваҕа, оскуола дириэктэринэн үлэлээбит Дмитрий Николаевич Готовцевка үбү-харчыны булан, үлэлэһэн, бу улахан, халыҥ, астык кинигэ бэчээттэнэн таххыбытынан бу кубарыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу үлэлэспит, кинигэ тахпытыгар үлэлэспит бары үлэһиттэргэ махталбытын махталбын тиэрдэбин. Кинигэ түөрт бастан турар бастакы баһыгар «Сүппэт сүдү өҥөлөөхтөр» диэн Чараҥай оскуолатын тэрээһинэ, тэриллиитэ уонна онно үлэлээн ааспыт үлэһиттэр кинилэр ахтыылара, кинилэр өйдөбүнньүктэрин өйдөбүнньүктэрэ суруллан бэчээттэммит. Иккис баһыгар кинилэр биһиэхэ үлэлээбиттэрэ диэн бу Баатаҕа орто оскуолатыгар Оскуола тэриллиэҕиттэн үлэ 90 сыл устата үлэлээбит дьоннор ахтыылара киирбит. Үһүс баһыгар «Оскуола билии кыһата» диэн разделга бу Баатаҕа орто оскуолатын Түөсэттэн Баатаҕай аҕыс кылаастаах оскуолатыттан саҕалаан тоҕус сири орто оскуола буолуор дуу үөрэнэн бүтэрбит оҕолор ахтыылара киирэн киирбит. Манна оттон бу оҕолор бэйэлэрэ бу оскуолаҕа хайдах үөрэммиттэрин уонна туохха үөрэнэн үөрэнэн барбыттарын туһунан өйдөбүнньүк курдук ахтыылара киирбит. Төрдүс баһыгар «Сырдыгы кэрэҕэ уһуйбуккут, сырдыкка кэрэҕэ уһуйбуккут» диэн разделга Таманнаттан биллэн турар Пигэ оскуола кылыһах күүскэ үлэлээн ааспыта, та олоҥхо күүскэ сайдыбыта, та уонна Тарскай музейа тэриллиитин туһунан киирбит, та уонна агрооскуолалар хайдах тэриллэн үлэлээбиттэрин үлэлииллэрин туһунан уонна оттон бу агрооскуолаҕа Баатаҕа орто оскуолата инициативатынан тэриллибит өбүгэ оонньуута туһунан сырдатыллыбыт. Уонна оттон мин бэйэм 1973 сылтан Баатаҕа орто оскуолата үлэлээбит буоламмын оттон бу умсулҕаннаах олоҕум күргүөмнээх үлэм түмүгэ диэн спортивнай разделга киэҥ ис хоһоонноох кинигэҕэ киирбититтэн бэйэм эмиэ астынабын. Уонна оттон бу кинигэ таххыытыгар үлэлэспит дьоҥҥо махталбын тиэрдэбин. Тиэрдик уонна оттон бу кинигэҕэ тахсыытыгар оттон барыбытыгар өйдөбүнньүк курдук буоллун, уонна оттон дьоллоох, доруобай буолуҥ. Үтүө күнүнэн күндү Баатаҕай олохтоохторо! Аҕыйах хонуктааҕыта миэхэ бииргэ үлэлээбит табаарыһым Пономарев Эдуард Тимофеевич маннык кинигэ таҕыста диэн соһуппута. Тоҕо диэтэр бу Эдуард бэйэтэ кинигэ бэлэмнээһининэн дьарыктанар уруккуттан. Вот. Уонна Ксения Иннокентьевна Румянцева дьүһүйүүтүнэн мин эһиэхэ бу кинигэ туһунан отзыв уонна бэйэм дьиэ кэргэним туһунан кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Үөрүөхпүт үөрэбит диэн бу бастакы кинигэ бастакы хаартыскаларынан буолар. Биһи ийэбит Тусахова Сивцева Вера Николаевна оскуолаҕа сылдьан бу дьүөгэтин чугас дьүөгэтин кытта Федорова Мария Константиновнаны кытта украинскай үҥкүү үҥкүүлүү сылдьаллар. Онтон иккис хаартыскаҕа булар бу эмиэ биһи маамабыт бииргэ үөрэммит оҕолорун кытта. Манна булар биллэр республикаҕа биллэр Денис Алексеевич Ефимов уонна бу Прокопий Прокопьевич Готовцев баар эбиттэр. Уонна бу специально закладкалааммын. Манна булар профессор Виктор Федорович Афанасьев баар эбит. Кини маҥнайгы курска үөрэнэ сырыттахпына биһиэхэ педагогика лекциятын аахпыта университекка. Онтон буллар бу дьоннорум эмиэ чугас дьүөгэлэрэ Румянцева Варвара Петровна баар эбит. Кини өр сыл оскуола учууталынан үлэлээбитэ. Эмиэ бу чугас табаарыстара Заровняевтар Евдокия Саввична уонна Николай Амосович бааллар эбиттэр. Манна өссө биһи убайбыт, аймахпыт эмиэ Намҥа биһи аҕабытын кытта бииргэ үлэлээбит Василий Васильевич Матвеев баар. Эдьиийдэрбит Сивцева Аграфена Иннокентьевна уонна бу эмиэ биир эдьиийбит Габышева Елена Семеновна Нам олохтооҕо. Уонна өссө үөрэрбит диэн бу оскуола бочуоттаах выпускниктарын ааттарына биһи ийэлээх абыт бу Вера Николаевна уонна Иван Иванович Сивцевтэр киирсибиттэр. Уонна өссө манна биир хаартыска баар. Бу 79 сыллаахха Баатаҕай оскуолатын юбилейа буолбутугар мин тоҕус сааспар ийэлээх аҕабын кытта бырааппын кытта бииргэ туохха Баатаҕайга бара сылдьыбыппытын олус үчүгэйдик өйдүүбүн. Уонна өссө бу даҕатан кэпсиэхпин баҕарабын. Сорох баатаҕайдар, эрбэһиннэр, кэптэнилэр уже бу кинигэ тахсыбытын билэллэр. Бу эмиэ кинигэ тахсыбыта биир неделя эрэ ааста. Бу кинигэни биһи паапабыт Иван Иванович Сивцев олох ыалдьа сытан биһиэхэ диктофоҥҥа барытын кэпсээн биэрбитин барытын сурукка киллэрдибит. Уонна бастаан бэйэбит дьиэ кэргэммитигэр биэс штуканы хакаастаабыппытыгар ааспыкка билэрбэһиҥҥэ стелла аспыт күннэригэр дьон бөҕөтө истиһэн уже билигин дополнительно 170 экземпляр эмиэ бээһэ сакаастаабытым. Ону баҕар ким эрэ баҕарар буоллаҕына тиэрдиэхпин сөп. Бу кинигэҕэ булар папа хорох били ахтыылара диэн уже атын кинигэлэргэ тахсыбыт туохтар бааллар изданиелар уонна бу Баатаҕай олохтоохторо сэрии бириэмэтигэр хайдах үлэлээбиттэрэ эрбэһиннэр ким ханна олорбута ханнык халдьаайынан уонна хаартыскалаах гин уонна кэлин Баатаҕайга, Уус Алдаҥҥа, Намҥа хайдах дьиэ кэргэнинэн олорбутун, үлэлээбитин туһунан суруйбута. Онтон бэйэбит туһунан кэпсиир буоллаххына, биһи улахан эдьиийбит Спиридонова Мария Ивановна диэн почта начальнигынан Намҥа үлэлиир. Иккис эдьиийим Старостина Наталья Ивановна диэн оҕо кыһатын музыкальнай руководителя, бырааппыт Сивцев Иван Иванович эмиэ филармония артиһа уонна высшая школа музыки преподавателя. Мин буоллар сүүрбэччэ сыл Министерство внешних связей тас сыһыаннар республика тас сыһыаннарын министерствотыгар үлэлээбитим. 5-6 сыл министр солбуйааччынан бастаан Александр Васильевич Мигалкин баарына кини миигин ол таһаарбыта. Онтон 11 сыл Россия тас дьыалаларын министерствотыгар үлэлээтим. Ол иһинэн 5 сыл Россия ЮНЕСКО иһинэн делегациятыгар, постоянное представительствотыгар уонна бу Дьокуускай куораппар төннөн кэлэн үһүс ыйбын Россия тас дьыалаларын министерствотын представителинэн үлэлээн эрэбин. Махтанабын. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым! Баатаҕай оскуолатын педколлектива. Эһигини бу бүгүҥҥү суверенитет күнүнэн уонна Ахта саныыр үөрэхпит кыһата диэн кинигэ презентациятынан дириҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Сайын мин бу кинигэни тутан баран олус диэн үөрдүм, сөхтүм уонна бу кинигэҕэ үлэлэспит Баатаҕай орто оскуолатын педагогическай коллективыгар дириҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Чуолаан мин бииргэ үөрэммит кылааһынньыкпар Румянцева Ксения Иннокентьевнаҕа олус диэн сөҕөн-махтайан тураммын кини бу сылаалаах уонна наһаа үчүгэй умнуллубат үлэни салайан оҥорбутун иһин эмиэ үрдээҕин ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу кинигэни ааҕа олорон мин санаан кэллим умнуллубат оҕо саас сылларын. Хайдах курдук биһигини үчүгэйкээн учууталлар үөрэппиттэрин, айдааннаах-куйдааннаах биһиги оскуолабытын уонна наһаа үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыт биһиги биһиги үөрэппит учууталлары Этэн тур, итиннэ махтал тылларын этэн тураммын эһиэхэ салгыы үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Уонна өссө даҕаны бэйэбит оскуолабыт туһугар сылаалаах үлэ үлэҕитигэр өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри уонна умнуллубат түгэннэри оҥоруоххутун баҕарабын. Доруобай буолуҥ, махтал! Үтүө күнүнэн! Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолата 90 сыллаах иитэр-үөрэтэр үлэтэ Ахтар саныыр үөрэҕим кыһата диэн кинигэ буолан таҕыста. Кинигэ 200 экземплярынан тахсыбыт 5 58 өҥнөөх лиистээх. Кинигэ материалларын хомуйууга оскуола педколлектива бары ылсан үлэлээбиттэр. Бу үлэни тэрийбит, иилээбит-саҕалаабыт киһинэн мин бииргэ үөрэммит Ксения Викентьевна Румянцева буолар. Онон сибээстээн бу кинигэ презентациятыгар оскуола бары коллективын уонна Ксения Иннокентьевна Румянцеваны итиитик-истиҥник үлэҕит түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибин. Кинигэ түөрт разделлаах. Бастакы раздела «Сүппэт сүдү өҥөлөөхтөр» диэн. Манна оскуоланы төрүттээччи Афанасьев Николай Федорович Дохсун уонна Тарскай Николай Николаевич, государственнай деятель, Саха сиригэр спорду төрүттээччи, Чараҥай оскуолатыгар үөрэммит уонна үлэлээбит киһи толору сырдатыллар. Манна ахтыллан ааһар мин хос эһэм Тарскай Евсей Филиппович. Кини Чараҥай оскуолатын маастардаан туттарбыт киһинэн буолар. Манна өссө эбэн этиэхпин баҕарабын, оскуола салгыы тутуутун кини улахан уола Тарскай Николай Евсеевич Первай мин хос эһэм туттарбыта. Оскуола, оскуола кинигэтин иккис раздела Кинилэр биһиэхэ үлэлээбиттэрэ диэн манна үлэлээбит оскуола сэбиэдиссэйдэрэ, директордара, бары үлэлээбит учууталлар, тех үлэһиттэр сырдатыллыбыттар. Оттон оскуола ханнык хайысханан иитии, үөрэтии үлэтин ыыппыта бу оскуолалар сэбиэдиссэйдэрин уонна директордарын ахтыыларыгар көрүөххэ сөп. Онтон үһүс раздела «Оскуола билии кыһата» диэн. Манна дьэ оскуола бары выпускниктарын ахтыылара, кинилэр туһунан атын дьоннор ахтыбыттара киирбиттэр. Саамай элбэх ахтыыны мин бэйэм выпускпуттан 1966 сыллаах Баатаҕай кылаастаах оскуолатын бүтэрбиттэр диэн бэлиэтээтим. Өскөтүн биһиги оскуоланы 36 буолан бүтэрбит буоллахпытына, биһиги кылаастан киирбит эбит 25 ахтыы. Онтон 1973 сыллаахтан саҕалаан, биирдии дьонтон буолбакка, коллективнай ахтыы киирбит. Онон сылыктаатахха, оскуола 95, оскуола 100 сылларыгар кинигэ иккис-үһүс томнара тахсарын кэтэһиэххэ сөп эбит. Сөп үһүс, төрдүс чааһа сырдыкка кэрэҕэ уһуйбуккут диэн. Манна кылаас таһынааҕы иитэр үлэ сырдатыллыбыт диэнин бэлиэтиибин. Биһиги бары билэрбит курдук, кылаас таһынааҕы үлэ ордук көдьүүстээхтик хаалламмыта 1990-91 үөрэх сылыттан биһиги биир дойдулаахпыт Жирков Егор Петрович национальнай оскуолалар концепциятын олоххо киллэриититтэн. Манна ити туһунан бэрт оруннаахтык ахтар Троева Вера Накентьевна. Чуолаан олоҥхо, бу фольклор уонна спорт үлэтэ бу үлэ тэриллибитин түмүгэр сүрдээх көдьүүстээхтик барбыт эбитин сөҕө көрөбүн. Ситиһии бөҕөтө ситиһиллибит, оҕо бөҕөтө үүнэн-сайдан тахсыбыт эбит. Итини этэн туран, мин оскуола коллективыгар баҕарыам этэ өссө үрдүк ситиһиилэри, бастыҥ үөрэнээччилэри уонна барыгытыгар үтүө доруобуйаны баҕарабын. Уонна кэлэн иһэр учуутал күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Үтүө күнүнэн! Бары учууталлары бүгүҥҥү идэлээх күҥҥүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Ааспыт 2019 сылга Баата орто оскуолата тоҕус сааһын бэлиэтээбитэ. Юбилейбыт буолуо биир сыл иннинэ оскуолаҕа хайаан даҕаны кинигэ тахсыахтаах диэн былааннаахпыт. Ол былааммыт кыайан юбилейга туолбатаҕа. Ол да буоллар Быйыл атырдьах ыйыгар кинигэбит 200 устууканан экземплярынан бэчээттэнэн Новосибирскай куораттан айаннаан кэлбитэ. Кинигэ тахсыытыгар ахтыыны хомуйааһыҥҥа үлэлэспит оскуолам коллективыгар, чуолаан кинигэ саҕаланыаҕыттан тахсыан диэри үлэлэспит, санаатын барытын уурбут Ксения Никентьевнаҕа уонна кинигэбитин Дескалаабыт, редакциялаабыт, сүмэнэн-аманан олох улаханнык көмөлөспүт Эдуард Тимофеевич Пономаревка улахан махталбын биллэрэбин. Кинигэ тахсыыта элбэх үбү-харчыны эрэйэр, онно көмөлөспүт биир дойдулаахтарбар, выпускниктарга, спонсордарга өссө төгүл улахан махталбын биллэрэбин. Барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини, тус олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Убастабыллаах Баатаҕа нэһилиэгин олохтоохторо, оскуола педколлектива, ветеран үлэһиттэр, оскуола тех үлэһиттэрэ эһигитини бу учуутал күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Уонуттан бу чуолаан ахтар-саныыр Үөрэҕим кыһата кинигэ тахсыбытыттан онтон долгуйан тураммын бэйэм санаабын этэбин. Маннаттан бу кинигэҕэ хас биирдии үлэһит, үллэн ааспыт бу оскуола заведующайдара, оскуола дириэктэрдэрэ, уопсай үөрэхтээһин сайдыыта барыта киирбит. Манна бу Баатаҕай Дүпсүн удьуордарыттан саҕалаан киирбиттэр. Манна бу анал ааты стипендиаттара олохтооһуна, оскуола попечителлэрэ киирбиттэрэ олох саамай табыгастаах дии саныыбын диэн. Онон бу манна бу олоҥхо олох оскуолата, оскуола билии кыһата бу барыта манна киирбиттэр. Бу музей үлэтин туһунан сөп онон маннык ахтан санаан тураммын. Бу кинигэ тахсыбытыгар чуолаан Ксения Иннокентьевна Румянцеваны кини бу маннык элбэх материалы хомуйан хас биирдии үлэһити, хас биирдии оскуола выпускниктарыттан саҕалаан ким даҕаны умнуллубатах, кинилэр ахтыылара баар. Ону тэҥэ буоллаҕына, холобур, бу уруу күллээн ааспыт заведующайдар, дириэктэрдэр суох буоллахтарына, кинилэр чугас дьонноруттан ахтыыны ылбыккыт эмиэ ити үчүгэй диэн эптэ. Уонна бу хаартыскалара барыта манна киирбиттэр. Киһи отто кинигэни бастаан туран ааҕарыгар бастаан бу бэйэн суруйбут ахтыыларгыттан саҕалаан киһи ааҕар сөп. Бастаан кииритин ааҕаҕын, бу нэһилиэк баһылыгыттан, оскуола дириэктэрин ахтыыларыттан саҕалаан ааҕан уонна оттон бэйэн ахтыыгыттан саҕалаан бу уонна хаарыскаларын бааллара киһи киһини олус долгутар диэн. Өссө төгүл убаастыыр коллегаларбын, оскуола пед коллективын, тех үлэһиттэри бу профессиональнай бырааһынньыкытынан эҕэрдэлиибин, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьолу, саргыны баҕарабын. Баһыылара. Убаастабыллаах Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо! Баатаҕай орто оскуолата тоҕуһун сыллаах юбилейыгар анаммыт «Ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата» кинигэ күн сирин көрбүтүнэн истиҥ эҕэрдэ Суотту нэһилиэгиттэн. Кинигэ ис тутула олус киэҥ, араас кэмнэргэ үлэлээбит учууталлар, үөрэммит выпускниктар, эдэр ыччат, үөрэнээччилэр сылаас истиҥ ахтыылара киирбиттэр. Биһиги таайбыт бары киэн туттар биир дойдулаахпыт, Саха сиригэр көҥүл тустууну төрүттээбит, государственнай деятель, талааннаах спорт уонна физкультура салайааччыта Николай Николаевич Тарскай олоҕо, үлэтэ сырдатыллар, оҕолорун, кэргэнин ахтыылара киирбиттэр. Кини балта Мария Евсеевна Нестерова убайын туһунан ахтыыта, оҕолорун, сиэннэрин кытта түспүт хаартыскалара киирбиттэрэ биһигини олус долгутта уонна үөртэ. Биһиги аймах аатыттан Мария Евсеевна оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ улахан үлэни таҥан, түмэн таһаарбыт биһиги сүдү киһибитигэр Ксения Иннокентьевнаҕа уонна бары күүс-көмө буолбут бары дьоннорго, оскуола директорыгар Дмитрий Николаевичка, Баатаҕай нэһилиэгин баһылыгар Михаил Михайловичка улахан махталбытын тиэрдэбит. Бары доруобай чэгиэн буолун, ситиһиилэр өссө да кэлэ турдуннар. Уонна кэлэн иһэр учуутал күнүнэн бары коллективы, учууталлары истиҥник эҕэрдэлиибит. Үтүө күнүнэн бар дьонум! Мин Степанова Александра Евсеевна Баатаҕай аҕыс кылаастаах оскуолатын 1970 сыллаахха бүтэрбит выпускнига буолабын. Күндү учууталларбын, кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн оскуолам коллективын, бары үлэһиттэрин уонна Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолата 90 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата кинигэ презентацията буоларынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу кинигэҕэ өйдүү-саныы сылдьар гына киирбит элбэх архивнай материаллар, историческай хаартыскалар, үлэлээбит, үөрэммит элбэх дьон истиҥ ахтыылара киирбитэ киһини астыннарар. Кинигэни аахтым, көрдүм, үөрдүм. Бу өйдөбүлү үөскэтэр үчүгэй кинигэ тахсыбытыгар үлэлээбит, сыраларын биэрбит, хомуйан оҥорон таһаарбыт дьоҥҥо, чуолаан музей салайааччытыгар Ксения Викентьевнаҕа уонна оскуола педколлективыгар эмиэ махтанабын. Кинигэ ис хоһооно наһаа үчүгэй, ол курдук оскуола үлэтэ билиигэ, спортка, самодеятельноска, араас куонкурустарга, фестивалларга ситиһиилэрэ чаҕылхайдык сырдатыллыбыттар. Бу кинигэ инники көлүөнэҕэ иитэр, үөрэтэр, уруккуну-хойуккуну санатар суолталаах. Кинигэ тахсыытыгар үлэлэспит, көмөлөспүт бар дьоҥҥо махтанабын, кинилэргэ доруобуйаны, уһун үйэни баҕарабын. Дорооболорун биир дойдулаахтарым! 2019 сыллаахха Баҕатаай орто оскуолатын юбилейынан сибээстээн араас сылларга үөрэммит, бүтэрбит, дьон ахтыыларыгар олус наадалаах, интэриэһинэй, ахтар-саныыр «Үөрэҕим кыһата» диэн кинигэ тахсыбытыттан үөрэбин. Мин эһээм Ушницкай Петр Николаевич уонна эбээм Бочарова Валентина Ивановна өр сылларга элбэх оҕону үөрэх-билии киэн аартыгар үөрэппиттэрэ. Эһээм дириэктэринэн историяны үөрэтэрэ, бастакы краеведческай уголок тэрийбитэ, элбэх похуокка, туризмҥа оҕолору сырытыннарбыта. Эбээм оҕолору улуу нуучча тылыгар, литературатыгар үгүйэн үөрэппитэ, элбэх общественнай үлэлэргэ кыттара. Мин бэйэм Баатаҕай орто оскуолатын 2005 сыллаахха бүтэрбитим. Оскуолабыт туһунан кинигэ бэчээттэммитэ олус үөрдэр. Эһэлээх эбээбин саныыр, махтанар дьон ахтыытын ааҕан наһаа үөрдүм. Кинилэр бааллара буоллар үөрүүлэрэ муҥура суох буолуо этэ. Инники көлүөнэ оҕолоругар кинигэ туһалаах буолуо диэн эрэнэбин. Кинигэҕэ үлэлэспит Ксения Иннокентьевнаҕа туспа махталбын тиэрдэбин. Үлэтигэр ситиһиилэри. Эҕэрдэни кытары Ольга Ушницкая. Улууһун Баатаҕай Николай Николаевич Тарскай аатынан орто оскуолата 2019 сылга төрүттэммитэ тоҕуоһан, Николай Николаевич Тарскай 95 сылларын үөрүүлээх быһыыга-майгыга киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээбиппит. Бу үбүлүөйдээх сыл биир саамай бэлиэ, үйэлэргэ үтүө өйдөбүнньүк буолан хаалар түбүктээх дьыалата кинигэ тахсарыгар үлэни ыытыы, матырыйааллары түмүү этэ. Энтузиаст-учуутал, эбии үөрэхтээһин педагога, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара Николай Николаевич Тарскай аатынан оскуола мусуойун салайааччыта Ксения Иннокентьевна Румянцева салалтатынан оскуола педкэлэктиибэ бары ылсан, былааннаахтык, сыралаахтык үлэлээн буруолуу сылдьар кинигэни Пономарев таҥан, бэчээттээн ыыппытын Билии күнүн көрсө дьоһун бэлэх быһыытынан бары үөрэ-долгуйа илиибитигэр туттубут. 404 лиистээх, олус үчүгэй тас көстүүлээх, хас биирдии выпустан үлэлээбит, үлэлии сылдьар дьонтон киэҥ ис хоһоонноох ахтыылардаах, уруккуну билиҥҥини ситимнээн кэпсиир үгүс хаартыскалардаах, кинигэни көрбүт киһи эрэ барыта астынар үлэтэ буолбут. Бу кинигэҕэ үгүс сыратын биэрбит, тиһэҕэр тиийэ турууласпыт ытыктыыр педагогпут Ксения Иннокентьевнаҕа оскуола, оскуолабыт кэлэктиибигэр бары үлэлэспит, үбүлээбит дьоҥҥо үөрэнээччилэр ааттарыттан махталбытын тиэрдэбит. Үйэлэр тухары үгүс көлүөнэ ыччакка ааспыты ахтар, билиҥҥини сэһэргиир, кэлэри ырыҥалыыр оскуола төрүттэниэҕиттэн сайдан кэлбит историятын кэрчиктэрин билиһиннэрэр үбүлүөйдээх кинигэни бэлэхтээбиккитигэр барҕа махтал! Барыгытын саҥа үөрэх дьыла саҕаламмытынан эҕэрдэлиибин! Бу уустук, уларыйыылаах кэмҥэ чэгиэн доруобуйаны, айымньылаах ситиһиилээх үлэни, дьиэ кэргэҥҥитигэр бигэ туругу баҕарабын! Сылайары умнаҥҥыт, олуһун кыһаллаҕыт, ситимнээн тэрийэн биэрэҕит оскуола күүрээннээх үлэтин. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр ыраахтан-чугастан убаастыыр, ытыктыыр салайааччыларбыт, коллегаларбыт, үөрэнээччилэрбит ыыппыт эҕэрдэлэрин истиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах коллегалар! Идэлээх бырааһынньыкпытынан Учуутал күнүнэн эһигини бука барыгытын эҕэрдэлиибин! Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын 90 сыллаах юбилейын көрсө Ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата диэн сүрдээх баай ис хоһоонноох кинигэҕит тахсыбытынан, күн сирин көрбүтүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Кинигэҕэ бу Баатаҕай орто оскуолатын хара тэриллиэҕиттэн саҕаламмыт үлэтин сүрдээх элбэх ахтыылары хомуйан, историяҕа олоҕуран таһаарбыккыт бу махталлаах дьыала. Баҕарыам этэ эһиэхэ бука барыгытыгар бу саҕаламмыт үөрэх дьыла өссө ситиһиилэрдээх буоллун, үлэҕэ айымньылаахтык сыһыаннаһан үөрэнээччилэрбит, учууталларбыт, өссө даҕаны улууспут, республикабыт аатын ааттата турдуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Түгэнинэн туһанан Ксения Иннокентьевна Румянцеваҕа бу Баатаҕай орто оскуолатыгар бэйэтин сыратын ууран үлэлээбит үлэтин сыаналаан тураммыт Уус Алдан улууһун үөрэҕин управлениетын үрдүкү наҕараадатын Бочуотунай грамотаны туттарарбын биллэрэбин. Өссө даҕаны айымньылаахтык биһигини кытта бииргэ үлэлээ, эдэр педагогтарга наставник быһыытынан сүбэҕин биэрэ турун диэн эрэнэбит, доруобуйаны, дьолу баҕарабыт. Күндү Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторун, бу Баатаҕай оскуолатын араас кэмҥэ бүтэрбит выпускниктары, оскуола коллективын барыгытын оскуола историятын кэпсиир кинигэ тахсыбытынан улуустааҕы үөрэх үлэһиттэрин идэлээх союһун комитетын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Хас биирдии оскуола нэһилиэккэ сырдыгы кэрэһэлиир. Онон Республика сайдыытыгар нэһилиэк эмиэ улахан суолталаах. Бу Баатаҕай орто оскуолатын бүтэрбит выпускниктар билигин республика сайдыытыгар араас хайысхаларга бэйэлэрин кылааттарын киллэрэн үтүө дьоһун кылааттарын киллэрэн үтүө суобастаахтык үлэлии сылдьалларынан биһиги истэбит уонна киэн туттабыт. Бу кинигэ тахсыытыгар педагогическай коллектив, администрация, директордар Дмитрий Николаевич, Алиана Алексеевна таһаарбыт үлэлэспит кинигэлэрэ уонна биһи ытыктыыр, убаастыыр киһибит Ксения Иннокентьевна үйэлэри түстүүр, көлүөнэлэри ситимниир улахан кинигэтэ тахсыбытынан өссө биирдэ эҕэрдэлиибит уонна бу кинигэ оскуола историятын кэпсиир, оскуола сайдыытын кэпсиир кинигэ дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла диэммит саарбахтаабаппыт. Эһиэхэ барыгытыгар дьолу-саргыны, туйгун доруобуйаны уонна өссө даҕаны инникитин инникини түстээн ситиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаргытыгар баҕарабыт. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ветераннар, Алианна Алексеевна салайааччылаах коллектив эһигини бука барыгытын идэлээх бырааһынньыккытынан учуутал күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу бырааһынньыгы кытта тэҥҥэ оскуолабыт тоҕуһун сылыгар аналлаах кинигэбит күн сирин көрбүтүн бэлиэтиир күҥҥүтүнэн эмиэ бэйэм эҕэрдэбин этэбин. Кинигэ тахсарыгар төһүү күүс уурбут киһинэн ааттыахпын баҕарабын Ксения Иннокентьевна Румянцеваны. Кини өссө 2004 сыллаахха Рима Иннокентьевналыын, Мария Егоровналыын историяны кэпсиир брошюраны таһаарбыттара бу кинигэ тахсарыгар олук буолбута биллэр. Онтон үп-харчы өттүнэн сүүрбүт-көппүт киһинэн оччотооҕу оскуола директора Дмитрий Николаевич Готовцев буолар. Кинигэ олус хаачыстыбалаах, таһа халыҥ, диистэри барыта тиһиллибит, өҥнөөх хаартыскалардаах уонна 90 сыл устата үөрэммит үөрэнээччилэр ахтыылара киирбит. Онон бу кинигэ тахсарыгар сүрдээх элбэх киһи сырата, бириэмэтэ барбыта биллэр. Ксения Иннокентьевна уонна айар педагогическай коллектив көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хаалар оскуолабыт историятын кэпсиир кинигэ таһаарбыккытынан өссө төгүл эһиэхэ махталбытын биһиги этэбит. Бука бары доруобай буолун, инники өттүгэр өссө үрдүк ситиһиилэри. Убаастабыллаах Ксения Кентьевна, күндүтүк саныыр оскуолабыт коллектива. Эһигини барыгытын учуутал күнүнэн уонна ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата кинигэ сүрэхтэммитинэн нэһилиэк дьаһалтатын депутаттарын уонна выпускниктар ассоциацияларын ааттарыттан итиитик-истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Эһиги быһаччы көҕүлээһиҥҥитинэн, элбэх матырыйаалы түмүүгүтүнэн тахсыбыт оскуола историятын кэпсиир араас көлүөнэ оҕо саастарын үлэлэрин хабар улахан суолталаах кинигэни таһаарбыккытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Инники олоххутугар үлэҕитигэр ситиһиилэри, доруобай, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Үлэ, үөрэх аргыстаах Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын коллективын аатыттан оскуолабыт 90 сылын көрсө тахсыбыт «Ахтар, саныыр үөрэҕим кыһата» диэн кинигэ сүрэхтэнэр күнүнэн махталлаах тылбытын аныыбыт биһиги нэһилиэккэ уопсай үөрэхтээһин сайдыытыгар Чараҥай оскуолатын тутуспут, төрүттээбит, сүппэт сүдү өҥөлөөх биир дойдулаахтарбытыгар. Иэйиилээх тылбыт ананар Улуу Кыайыыны уһансыбыт буойун учууталларбытыгар. Өрөгөйдөөх тылбыт ананар оскуола араас кэрдиис кэминээҕи салайааччыларыгар, учууталларыгар, эбии үөрэхтээһин педагогтарыгар, техническэй үлэһиттэргэ. Төлөннөөх тылбыт ананар оскуолабытыгар араас сылларга үөрэммит выпускниктарга, выпускниктар лидердэригэр, бочуоттаах выпускниктарга. Биһирэбиллээх тылбыт ананар олохторун оҕо иитиитигэр анаабыт энтузиаст, ветеран учууталларбытыгар. Алгыстаах тылбыт ананар улуус, республика таһымыгар араас хайысхаҕа оскуола чиэһин көмүскээн ситиһиилээхтик кыттыбыт анал аат кыайыылаахтарыгар. Сайаҕас тылбыт ананар, тоҕоостоох толкуйу тобулар, үс көмө, өйөбүл, тирэх буолар оскуолабыт попечителлэригэр, спонсордарыгар, үлэ коллективтарыгар, норуот депутаттарыгар, биһиги биир дойдулаахтарбытыгар. Амарах тылбыт ананар бүгүҥҥү, сарсыҥҥы күн туһугар, үтүө суолу хаалларан үүнэр көлүөнэҕэ дьоһун бэлэҕи оҥорууга үлэлэспит, көмөлөспүт коллектив бары үлэһиттэригэр, сүрүннээччи Ксения Никентьевнаҕа, кинигэ материалын түмэн сааһылаан оҥорууга күүс-көмө, өйөбүл буолбут эдэр коллегабытыгар Любовь Владимировнаҕа, олохтоох нэһилиэк библиотекара Августина Петровнаҕа, Бэчээккэ тахсыытыгар сүрүн үлэни оҥорбут кыһамньылаах, ирдэбиллээх редакторга Эдуард Тимофеевичка оскуола салалтатын аатыттан махталбытын тиэрдэбит уонна махтал суруктарбытын туттарабыт. Инникитин оскуолабыт историятын кэрэһэлиир Ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата кинигэ тираһын элбэтиигэ салгыы үлэлэһии, оскуола кэрэ-бэлиэ кэрдиис кэмнэринэн сиэттэрэн, үөрэхтээһин сайдыытыгар ситэ ырытыллыбатах, түмүллүбэтэх үлэлэри сырдатыыга, айымньылаах үлэ ыытыллыытыгар бары биир санаанан салайтаран үлэлэһиэхтэрэ, күүс-көмө, өйөбүл, тирэх буолуохтара диэн эрэнэбит. Биир идэлээхтэрбитин учуутал күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиини баҕарабыт. Күндү биир дойдулаахтарым, Баатаҕай орто оскуолатын педколлектива, убаастабыллаах үөрэппит учууталларбыт. Дьокуускай куоракка үөрэнэр, үлэлиир, бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор Баатаҕай түмсүү аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан үөрэммит, үлэлээбит үөрэхпит кыһата сүрдээх үчүгэй кинигэ таһаарбытынан, кинигэ сүрэхтэниитинэн эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Оскуола, учуутал бу тыллар хас биирдиибитигэр олус истиҥник иһиллэллэр. Оскуола ойор күннээх оҕо саас иккис дьиэтэ буолар. Саамай көрдөөх, үөрэх-билии аргыстаах кэрэ кэмнэр ааһаллар. Онтон учуутал диэн сырдыкка, билиигэ сирдээччи, кэрэҕэ уһуйааччы, олоҕу өйдүүргэ, дьону ытыктыырга, үлэни, төрөөбүт дойдуну таптыырга үөрэтэр биир күндү чугас киһи буолар. Бу кэрэ кэмнэри, ол ааспыт ахтылҕаны саҥа тахсыбыт кинигэҕэ барыта суруллан үйэлээх сааска өйдөбүл буолан тиһилиннэ. Сүҥкэн үлэни ыыппыттарга барҕа махталбытын биллэрэбит, эһигинэн киэҥ туттарбытын тиэрдэбит. Бэйэм тустаах идэлээх үлэһит буоларым быһыытынан 20 сыл кинигэ, билии эйгэтигэр үлэлээбит киһи, кэлин научнай үлэҕэ холонон көрөр киһи быһыытынан кинигэҕэ бэйэм сыанабылбын, баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Кинигэ улахан форматтаах, сымнаҕас хахтаах, подарочнай моһуоннаах, сүрдээх үчүгэй ойуулаах-дьүһүннээх моһуоннаах таҕыста. Кинигэ ис тутула, ис хоһоонун тутула кинигэ бары өттүнэн эппиэттиир. Хайа баҕар ааҕааччы, кинигэни сэҥээрээччи көрөрүгэр, ааҕарыгар табыгастаах. Кинигэҕэ Өҥнөөх хаартыскалар киирэн биэрэн кинигэни киэргэттилэр. Авторга анаан этиэм этэ, кинигэ уопсай маассабай араҥаҕа анаммыкка 200 экземпляр диэн бу сүрдээх кыра тираж буолар. Ол иһин инникитин бу кинигэни республикабыт киин библиотекатыгар сокуонунан бигэргэтиллибит эбэһээтилинэй экземпляр туттаран Национальнай библиотека көмүс фондатыгар харалла сытан хас эмэ уонунан сылларга хас эмэ көлүөнэ дьон ааҕан кинигэ бэйэтин ааҕааччытын, сэҥээрээччитин, интириэһиргээччитин үйэлэр тухары буолуоҕа. Уонна түмүктэр этиэм этэ, улууспут биир кырдьаҕас үөрэҕин кыһата, Баатаҕайбыт оскуолата инникитин даҕаны үөрэх-билии кыымын ыһа, түннүгүн уоттара сандаара, үйэлэр тухары кэнчээри ыччаты иитэ-үөрэтэ тур. Уруй-айхал оскуолабытыгар барҕа махтал учууталларбытыгар! Бүгүн бу биһи Баатаҕайбытыгар оскуолабыт кинигэтэ сүрэхтэнэр күнэ. Онон сибээстээн биһиги бу кинигэҕэ улаханнык үлэлэспит, бэрт дьаныардаахтык үлэлээбит биһиги биир дойдулаахпытыгар эмиэ бэрт ытыктыыр убаастыыр учууталбытыгар Ксения Иннокентьевна Румянцева Алгыс аҕа көлүөнэ аатыттан истиҥ махталбытын биллэрэбит. Бу кинигэҕэ үлэлэһиигэ этэргэ дылы ханнык баҕарар үлэҕэ биир эппиэттээх сыһыаннаах киһи баар буолааччы. Оннук оннук киһинэн буолла бу, бу кинигэҕэ Румянцева Ксения, Ксения Иннокентьевна. Кини көҕүлээһининэн, кини дьаныардаах, тулуурдаах буолан бу кинигэ күн сирин көрдө. Бу кинигэ аан бастаан Чараҥай оскуолатыттан саҕалаан, ол эбэтэр 1929 сыллаахтан саҕалан, саҕалан, саҕал оскуола тутуута саҕаланан, онтон да тоҕуон сылааһын бу кинигэни кинигэ бу үбүлүөйдээх сылынан 1900 29 сылтан 2019 сылга дылы тоҕуон сыл бу оскуола тоҕуон сааһын туолбутунан бу кинигэ күн сирин көрөн таҕыста. Кинигэ аата «Ахтар саныыр үөрэҕим кыһата» диэн. Бу кинигэҕэ киирдэ манна үөрэммит уонна үлэлээбит учууталлар, үөрэммит оҕолор, сэрии кэминээҕи үлэлээбит учууталлар кинилэр ахтыылара уонна бу оскуолаҕа хайдах-туох үлэ барбыта барыта бу кинигэҕэ ыйыллан бэрт үчүгэй ис хоһоонноох кинигэ буолан таҕыста. Кинигэ аан бастаан 2004 сыллаахха кыра брошюранан тахсыбыт эбит. Ол брошюраҕа үс киһи үлэлээбит. Кинилэр үлэлэриттэн саҕалаан бу кинигэбитин өссө улаатыннарыахха диэн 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 кэпсэтэннэр Бурцева Римма Иннокентьевна, Алексеева Мария Егоровна уонна Румянцева Ксения Иннокентьевна буоланнар бу кинигэни брошюраттан саҕалааннар улахан ис хоһоонноох кинигэ оҥорон таһаардылар. Бу кинигэттэн элбэҕи, элбэх материалы билиэхпитин сөп. Бу хас хайа сыллаахха хас оҕо үөрэммитэ, оскуола хас оҕо хас үөрэнээччи баара, бу оскуола тутуута хайдах барбыта, кимнээх туппуттара, бэрт элбэх ис хоһоонноох кинигэни биһиги иннибитигэр тутан олоробут. Онон сибээстээн мин бүгүн баҕарыам этэ бу кинигэ тахсыытыгар бары үлэлээбит оскуола учууталларыгар, үөрэнээччилэригэр уонна чуолаан Ксения Геннадьевнаҕа үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, үтүө доруобуйаны уонна үөрэнээччилэргэ үөрэххитигэр ситиһиилэри. Бары дьоллоох доруобай буолуҥ. Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын учууталларын, итини таһынан миигин үөрэппит бары учууталларбын, бу учууталлар идэлээх бырааһынньыктарынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Быйылгы сыл биһи оскуолабытыгар уонна Николай Николаевич юбилейынан сибээстээх элбэх мероприятие ыытыллыбыта. Онтон биир улахан тэрээһин быһыытынан мин бэйэм санаабар бу оскуола коллектива уонна Ксения Иннокентьевна күүстэринэн сүрдээх улахан үчүгэй ис хоһоонноох юбилейнай кинигэ таҕыста оскуолабыт туһунан. Итинэн сибээстээн Ксения Иннокентьевнаҕа уонна оскуола учууталларыгар барыгытыгар ситиһиини, дьолу-соргуну, доруобуйаны уонна олоххутугар мэлдьи үтүө буоллун. Эйиэхэ бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэбин ыытабын. Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха опера балет театрын солистката биһи биир дойдулаахпыт Зинаида Колодезникова ырыатын эһиэхэ аныыбын. Үтүө күнүнэн! Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын учууталларын профессиональнай бырааһынньыккытынан итиитик-истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарыам этэ сыралаах үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну! Үөрэх үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыкынан учуутал күнүнэн ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Учуутал күнэ хас биирдиибитигэр оҕо сааспытын санатар, оскуолатааҕы сылларбытын эргитэр истиҥ бырааһынньык буолар. Эйиэхэ барыгытыгар айымньылаах үлэни, махталлаах үөрэнээччилэри, чэгиэн туругу, дьолу, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Уонна өссө бүгүн үгүс көлүөнэ ыччаты иитэн, үөрэтэн, үтүөҕэ, кэрэҕэ уһуйан, билиигэ-көрүүгэ кынаттаан кэлбит Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай орто оскуолатын үлэтин-хамнаһын үйэтитэр, араас кэмнэргэ үлэлээбит, ытыктабыллаах учууталларбыт, дьоммут-сэргэбит сылаас истиҥ истиҥ ахтыыларынан тахсыбыт кинигэ сүрэхтэниитин күннэнни эҕэрдэ буолуохтун. Бу олох наһаа үчүгэй, доборуотунай, тас көстүүтүн курдук, бэйэтэ тас көстүүтүн курдук элбэҕи кэпсиир, хас биирдии киһиэхэ үтүө өйдөбүнньүк буолар, киэҥ ис хоһоонноох оскуолабыт историятын үйэтитэр үтүөкэннээх кинигэ тахсыбыт. Бу кинигэҕэ үлэлэспит дьоҥҥо чуолаан сүүрэн-көтөн элбэх сыратын биэрбит ытыктабыллаах Ксения Иннокентьевнаҕа дириҥ махталбын этэбин. Оскуолабыт инникитин даҕаны үлэтинэн-хамнаһынан киэҥник сураҕырдын, үөрэппит оҕолору ситиилэринэн ааттана турдун. Өссө төгүл эҕэрдэ! Оскуолабыт үлэлээбит 90 сылын устата араас идэлээх учууталлар үлэлээн аастахтара, үлэлии сылдьаллар. Кинилэр дьулуурдаах айымньылаах үлэлэрин түмүгэр оскуола тыһыынчанан ааҕыллар үтүө үлэһит дьону иитэн таһаарда. Оскуола үөрэппит, үөрэтэр оҕолорун албан аатынаан историяҕа киирэр, дьон-сэргэ дириҥ ытыктабылын ылар, үлэтэ үрдүктүк сыаналанар, аата-суола сураҕырар. Күндү көрөөччүлэр! Дьэ, ахтар-саныыр үөрэҕим кыһата кинигэ презентацията түмүктэнэн эрэр. Бүгүҥҥү биэрии оскуола историятын кэпсиир монтааһынан, кинигэни билиһиннэриинэн уонна кинигэҕэ сыһыаннаах ахтыыларынан ыытылынна. Бүгүн элбэх киһи кыттыыны ылла. Ол курдук Чараҥаттан төрүттээх Россия тас дьыалаларыгар министерствотын Дьокуускай куоракка представителэ Сивцева Сидорова Вера Ивановна, журналист, кыраайы үөрэтээччи, суруйааччы Елена Андреевна Лебедкина, Российскай Федерация үрдүк үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, поэт Илья Чаҕылхан балта Лина Михайловна Сабарайкина уонна да атыттар кинигэҕэ үрдүк сыанабыл биэрбиттэрэ биһигини үөрдэр. Үгүс үтүө махтал тыллар иһиллибиттэриттэн биһиги долгуйабыт. Онон оскуола педколлектива туруоруммут сыалын-соругун ситтэ диэн түмүккэ кэллибит. Бу кинигэ тахсыытыгар элбэх матырыйаалынан көмөлөспүт Вера Иннокентьевна Троеваҕа, сыралаһан үлэлэспит Валентина Ивановна Сивцеваҕа, Светлана Семеновна Дмитриеваҕа, Николай Адамович Николаевка, Дүпсүн оскуолатын ветеран учууталыгар Марфа Ивановна Хоброваҕа, Егор Егорович Захаровка уонна да атыттарга уонна өссө бүгүҥҥү кинигэ презентациятын ыытыллыытыгар үлэлэспит комиссия чилиэннэригэр директор Аляна Алексеевна Бурнашоваҕа, Августина Петровна Пермяковаҕа уонна кинигэҕэ матырыйаал быһыытынан бары ахтыы биэрбиттэргэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Дьиэ кэргэҥҥитигэр чэгиэн доруобуйаны, дьолу, ситиһиини баҕарабыт. Итинник түмүктээн туран махтал суруктары туттарабын. Барыта 29 киһиэхэ тиэрдиэҕим. Манан, күндү доҕоттор, кинигэ презентацията түмүктэнэр. Болҕомтоҕо иһин махтал. Үөрэммит, иитиллибит кыһабыт сүдү историятын көрдөрөр кинигэбит хас биирдии киһиэхэ күндү бэлэх буолуоҕа. Күндү бар дьоммут, оскуола бары үлэһиттэрэ, саҥаттан саҥа күн үүннэҕин ахсын өссө да айымньылаах үлэ абылаҥар ыллараҥҥыт, сылайары-элэйэри билиммэккэҕит, эдэрдии эрчиминэн, саҥа үйэ ыччатын саҥалыы өйүнэн-санаанан салайаҥҥыт, Үөрэх-билии киэҥ аартыгар арыаллыыргытыгар баҕарабыт. Эргийбэт дьоллоох сылларбын эймэнийэ ыллыыбын. Санаан кэллим оҕо сааһым, саптарырбат кэмнэрим. Сарыгырар саҕахтарым, сырдык бэлэ күннэрим. Оспот масы одун тыллыы отой, алба тоҕосаһы. Куппун сүрүбүн кутурутан куру аймыр кулуһун. Эргиллэрин мин санаабын, элэккэй оҕо сааспар, эйэлээх кэрэ кэрэ сылларбар, эриэккэс ахтылҕаммар. Эргэрбит артыскалары эмиэ ылан көрөбүн, эргийбэт дьоллоох сылларбын, эрэллээх доҕотторбун.